En el colexu una de les coses que teníamos yera que, vaya, no-yos gustaba nada que faláremos en asturiano. Ya no frases enteres, sino palabres sueltes que soltásemos, correxíenles, pero no pasaben una. Si teníes la cosa que te había salido un ye, 500 veces no se dice yes, se dice es. Pero si teníes la desgracia de que la palabra que te había salido era llabiegu, pues en vez de escribir solo es y ye, que son dos palabres mui cortines y enseguida les escribes, tocábate escribir: "No se dice llabiegu, se dice arado", y así 500 veces, lo cual representaba a lo meyor dos o tres páxines de la libreta, porque 500 veces son muchos renglones de "no se dice yes, se dice es", y claro, si teníes poco tiempu pa xugar al pelotu, que yera lo que te prestaba, y esi poco tiempu haciente estar dando-y al "no se dice yes, se dice es", pues ya te contaré lo que nos prestaba, lo cual llevaba consigo que procurábamos cuidanos de decir ni una palabra en asturiano porque costaba caro.